Wow! Helo! Fy enw i yw Alf. Wel, Alfred o'n i pan o'n i'n fach. Ond o'n i'n darllen siwt gwmynt, bydde mam yn cael llon bola o ddweud Alfred, read that! O ie, di ddim yn gallu siarad Cymraeg. A weithiau, di ddim yn siŵr, sawl red i ddweud mewn brawddeg. Bydde'n mynd... Alfred, read that! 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 Read that! Felly, fe benderfynodd hi alw fi yn... Alf. Alf, read that! Alf, red, that, Alfred, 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 that. A fe'n wir, bob tro ni'n gweld llyfr, o'n i'n ei ddarllen e. Fi'n caru darllen. Chi'n gwybod pam? Yr antur. I fi'n gallu mynd ar antur heb symud o fan hyn. Chi'n gwybod beth i fi'n defnyddio? Fy'n nychymig, ie. A pan i fi'n darllen, mae'n nychymig i yn mynd yn hollol wallgo. Ydych chi'n gwybod pwy yw'n hoff awdur i? Roald Dahl. A mae fe yn bendant yn anhygoel am ddefnyddio'i ddychymig. Maen nhw wedi cyfieithu i lyfrau fe i tua 60 o ieithoedd dros y byd i gyd. O, chi'n gwybod? Gath Roald Dahl i enni yng Nghaerdydd, ein prif ddinas ni. O, a mae yna lyfr da yn sôn am ei blentyndod e. Boi, pan oedd e'n fachgen yn byw yn Llandaf. Nawr, i fi wedi penderfynu trial dewis fy hoff lyfr gan Roald Dahl. Mae hwn yn mynd i fod yn anodd. Siwr o fod y peth anodda fi erioed wedi wneud. Oni bai pan o'n i ar y lleiad yn ymladd gorilla. Fi wedi dewis fy hoff bimp. Dyma ni'n mynd. Y llyfr cyntaf yw James ar yr unen wlanog yn fawr. Stori am fachgen o'r enw James Henry Trotter. Mae'n dechrau tyma bach yn drist, achos mae rhieni James wedi cael ei lladd gan rhinoceros mewn sŵ yn Llundain. A mae'n gorfod byw gyda dwy anti a fiach. Anti-spiker a anti-sponge. Mae anti-spiker yn dal yn dynnau fel bran, a bob tro mae hi'n siarad, mae'n poeri bobman. Dychmygwch pa fath o fenyw yw hi. Na i esgus bod yn hi. Iawn te. Yn dal. Yn dynnau fel bran. A bob tro mae'n siarad, mae'n poeri. Right at James, y bach yn bach drog dyr y mach! A dyma sut mae Roald Dahl yn disgrifio anti-sponge. Fel bresychen wen soiglid wedi berwi'n rhy hir. Siwt byddai hi'n edrych? Ond dwi bywyd James ddim yn hapus o gwbl. Dim fel chi yn cael dod i weld eich ffrindiau trwy'r amser. Mae'n gorfod gweithio o fored gwyn tan nos. Tan i rhywbeth hudolus, ansbared i geithi sydd ddigwydd. Mae fe mynd ar daith gyda ffrindiau arbennig ar ben ei rinen wlanog enfawr. Ond pwy yw'r ffrindiau arbennig yma? Miss Corin. Tonkin y gwair gwyrdd. Dewch goch gota. Mwydyn. Pryfyn sida. A fi bydde James ar ôl y stori. I ni mynd ar dipyn o antur. Ond os ych chi eisiau gwybod yn union beth sy'n digwydd? Fe rhaid i chi ddarllen. Mae e gyd yn y llyfr. Llyfr 2. Charlie a'r ffatri siocled. Chi'n hoffi siocled? I fi'n dolu siocled. Chi'n gwybod pwy yw Charlie Bucket? Neu beth am Willy Wonka? Mae Mr Wonka yn gallu gwneud malws melus sy'n blasu fel fioledau. A losin caramel cyfoethog sy'n newid ei lliw bob deg eiled wrth i ti signo nhw. A losin bach fel plu sy'n toddi yn flasus i ti'n rhoi nhw rhwng dy wefusau. A mae'n gallu gwneud gwm cnoi sy'n byth yn colli flas.
A baloniau siwgr roedd ti'n gallu chwythu nes bod nhw yn enfawr cyn llwncin yn ôl. Nawr yn y stori, mae pump plentyn yn cael antur anhygoel yn mynd o amgylch y ffactri, ond siwt o'n nhw'n cael ei ddewis. Tocyn air. Pwy oedd y cynta i ddod o hyd i'r tocyn air yma yn y Wonka bars o siocled? Wel, Augustus Gloop. Wedyn, Faruca Salt. Oedd hitha gas. Wedyn, Violet Beauregard. Chi'n cofio beth oedd hi'n neud? Trwy'r amser. Wedyn, yeeha! Mike TV oedd yn joio gwylio cowboys ar y teledu. Ac yna, Charlie Bucket. Pob dydd, a'i Charlie Bucket yn dyneuach o hyd, ath ei wyneb yn frawochus o wyn a thenau. Roedd y croen wedi tynnu mor dyn dros y bochau, fel gallech chi weld siap yr esgyrn oedd ei tano. Roedd yn anodd dweud allai fynd yn ei flan lawer hirach, heb fynd yn beryglus o sal. Roedd e'n gwneud popeth nawr yn araf a gofalus, i atal ei hun rhag ymladd yn llwyr. Ond mae'r pimp yn cael tipyn o hwyl yn mynd o amgylch y ffactri. Maen nhw'n cwrdd ar wmpa-lwmpas. Hwylio ar yr afon y siocled. As chi eisiau gwybod yn union beth sy'n digwydd? Na gys a chi'n neud. Yw darllen. Mae gyd yn y llyfr. Llyfr 3. Y twits. A mae'r llyfr ma am Mr. a Mrs. Twit. Roedd Mr. Twit yn un o'r dynion ma oedd â gwyneb blewog iawn. Er nad oedd gan Mrs. Twit wyneb blewog, mi oedd ganddi wyneb hyll iawn. Roedd wyneb eitha dymunol ganddi pan oedd hi'n ifanc, ond os yw person yn cael meddyliau hyll, mae'n dechrau dangos ar yr wyneb. A phan fydd y person hwnnw'n cael meddyliau hyll bob dydd, bob wythnos, bob blwyddyn, mae'r wyneb yn mynd yn hyllach ac yn hyllach, nes ei fod mynd mor hyll fel mae pryn y fedru di dioddau edrych arno. All person sy'n cael meddyliau da, byth fod yn hyll. Gall fod gen ti drwy'n crwca, ceg cam, tagell a daned sy'n stico mas, ond os yw ti'n cael meddyliau hapus, fydden nhw'n pefrio allan o'r wyneb fel peledr'r hail, a fydde di bob amser yn edrych yn hyfryd. Felly stori am gwbl afiach ych a fi, Mr. a Mrs. Twit yw hon. A mae Mr. Twit wedi cadw teulu o fwnciod, y mygglwymps, a mae'n cloi nhw ar weilod yr ardd, ac yn gorfodi nhw i wneud sgiliau syrcas benni weired. Achos mae fe eisiau agor y syrcas fawreddog mwnciod benni weired cynta'n y byd. Ond yn lwcus, mae yna aderyn lliwgar yn ei helpu nhw. Y roly-poly. A maen nhw'n dianc ac yn deal ar Mr. a Mrs. Twit. A maen nhw'n gwneud lot o bethau doniol. Os chi eisiau gwybod yn union be maen nhw'n gwneud, na gys ych chi'n gwneud yw darllen. Mae gyd yn y llyfr. Sorry. Llyfr 4. Y cawr mawr mwyn, neu y cy... Nawr, dim yn aml iawn i fi'n gweud sy'n ei licio bod yn ferch fach. Ond os bydden ni, sy'n ni'n prynu beic pink, rhebanau melyn, a sy'n ni'n mynd yn gyflym yn y gwynt, sy'n ni'n edrych mor bert. O, nes i weinio'n uchel do fe. Ond sy'n ni'n licio bod fel Sophie, y ferch yn y stori ma. A mae Sophie yn cael ei chipio gan gawr. Ond y cawr mawr mwyn y cy... A gyda'i gilydd, maen nhw'n brwydro'n erbyn y cewri creulon eraill. Chi wedi clywed i enw nhw? Y bwytawr, talpiau, cnawd. Y malwr esgyrn. Cofleidiwr, dynion. Y cnôr plant. Diferwr, cig. Llwciwr glasogau, stwnsiwr merched, potelwr gwad. Ych a fi. Oedd y cawr mawr mwyn yn hoffi casglu breuddwydion. A oedd yn defnyddio
A castyn nhw yn y boteli. A un peth arall am y cawr mawr mwyn. Oedd e'n siarad tyma bach yn wahanol i fi a chi. Oedd e'n neud geiriau lan. Geiriau David. Os chi eisiau dysgu nhw gyd, chi'n gwybod beth i'n neud. Darllen. Mae gyd yn y llyfr. Hwna ni'n da. O ie. Llyfr pimp. Y gwrachod. Mae'r rhain yn frawychus. Achos maen nhw'n edrych fel pobl arferol. Falle bod nhw bach yn posh, ond maen nhw'n beryglus. Mae'n cael ei adrodd gan lygoden. Wel, oedd y arfer bod yn fachgen, ond mae'n cael ei droi mewn i lygoden. A mae mam gi y bachgen yn rhoi cyfarwyddiadau manwl siwt i adnabod gwrach. A wen i'n meddwl byddaf yn syniad da i ni fynd trwy'r cyfarwyddiadau yma. Iawn? Yn gynta, dwylo gwrach. Bydde dim gwynau i gael gyda nhw. Felly, bydde gwrach yn gwisgo menig. Ho-ho. Wedyn, pen gwrach. Doedd dim gwallt yn nhw. Ta-ra! Ond o'n nhw ddim yn cerdded wedi'r lle fel hyn. O'n nhw'n gwisgo wig. E? O, mae'n crafu. Trwy'n gwrach. Mae ffroenau enfawr dyn nhw, er mwyn gallu arogli plant o ochr draw y stryd. A bydde llygad gwrach yn newid lliw, felly byddwn nhw'n cwato hynny trwy wisgo sbectol hael. A trad gwrach? Maen nhw'n afiach. Does dim bysau trad gyda nhw, mae'n edrych fel bricsen. Felly, bydden nhw'n gwisgo high heels. A bydden nhw'n cerdded tyma bach yn ddoniol, fel hyn. Mae'r hyn yn gyfforddus. Ac os fyddech chi'n edrych yn agos yn eu cegau nhw, byddai poer nhw tam y bach yn las. Ond dim grach i fi, ond fi'n cadw'r un. Os chi eisiau gwybod mwy am beth sy'n digwydd yn y stori, na gyd sydd â chi'n wneud yw darllen. Mae gyd yn y llyfr. Felly, dyma ni fy hoff lyfrau gan Roald Dahl. Ond pa un yw'r un gorau? James ar eir unen wlanog enfawr. Charlie ar ffatri siocled. Y twits. Y cy... Neu y gwrachod. Fi ffili penderfynu. Chi'n mo be? Fi mynd i ddarllen nhw gyd unwaith to. A wedyn falle gallai ddewis y gorau. A gobeithio gallwch chi wneud union yr un peth. Mae'n dda. Cerwch de.